Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg na, zoo siab hnub no rov qab los ntsib nrog rau kuv xib hwb Tuam Tshoj na. Hnub no yog hnub tim 23 lub 11 hli ntuj xyoo 2024. Kuv rov qab los tham me ntsis xov xwm thiab xwm txheej tshwm sim hauv ntiaj teb no pub rau peb sawv daws tau mloog thiab. Yog tias nej leej twg los lawm no los pab nias taub teg thiab caum kuv thiab na es kuv tso cov xov xwm tshiab los nej thiaj li yuav pom thiab na. Nqe thib ib no ces tham txog tsov rog Lav Xias thiab Ukraine. Tau ob peb hnub dhau los ntawd kuv twb tau tham me ntsis rau nej sawv daws hnov hais tias Ukraine tau siv cov caj luaj uas xa tim Amelikas tuaj hu ua ATACMS no tua mus rau hauv teb chaws Lav Xias lawm thiab. Dhau ntawd Ukraine tseem tau tua cov caj luaj tuaj tom Askiv tuaj hais tias hu ua Storm Shadow no tua mus rau hauv Lav Xias lawm thiab. Ces tam sim no ces Lav Xias kuj tau tua pauj lawm thiab no na. Raws li muaj ntau leem khauj nyob rau hauv lub teb chaws Ukraine kuj tau tham tawm tuaj hais tias tam sim no Lav Xias tau siv cov caj luaj hu ua ICBM no tua mus rau hauv teb chaws Ukraine kuj ua rau muaj kev puas ntsoog thiab piam sij loj kawg nkaus. Tuam thawj coj Putin hauv Lav Xias kuj tau tawm los hais tias kuj muaj ntau ntau leem khauj los yog ntau ntau tsab xov xwm hais tias Lav Xias tau siv cov caj luaj hu ua ICBM tua mus rau hauv Ukraine lawm no, tab sis mas tsis yog li ntawd no na. Cov uas Lav Xias tua mus no no mas nws yog ib hom caj luaj ua tawm tshiab no. Hom caj luaj no mas hu ua Olenik no, Olenik no ces yog cov caj luaj ua tshiab, thiab cov no mas tsis yog cov tua mus deb thiab ho tsis yog cov tua mus ze thiab, cov no mas yog cov tua mus ib nrab xwb thiab no. Thiab Putin tseem kuj tau hais tias Lav Xias tua zaum no mas Lav Xias tua ncaj qha mus rau hauv cov hoo ngas nuclear ntag no na. Putin tseem tau hais ntxiv tias hom caj luaj uas Lav Xias tab tom tua mus rau hauv Ukraine zaum no no mas yog hom caj luaj tawm tshiab, tom ntej yeej tseem tsis tau muaj ib hom caj luaj twg yuav los mus txais tau cov caj luaj tshiab no thiab. Thiab tom ntej no yog Ukraine tseem ho yuav tua tuaj mus rau no mos txwv caj luaj loj no tuaj mus rau hauv daim Lav Xias thiab no ces tej zaum Lav Xias yeej yuav tua pauj kom sib npaug zos thiab los yog tseem tua pauj kom hnyav tshaj qhov no ntxiv lawm yav tom ntej. Raws li cov lus tham no no ces yog tuam thawj coj nyob hauv, tuam thawj coj hu ua Putin no nyob hauv Lav Xias tham tuaj rau peb sawv daws li ntawd. Txhais tau hais tias tam sim no Lav Xias tab tom qhia rau cov teb chaws Europe los yog cov teb chaws NATO los cov teb chaws sab hnub poob paub hais tias Lav Xias no nws muaj cov cuab yeej sib tua zoo thiab khov heev lawm. Kuj muaj ib leem khauj los yog ib tsab xov xwm tshaj tawm nyob hauv teb chaws Amelikas tuaj kuj hais tias cov caj luaj es Lav Xias tua mus rau hauv Ukraine hauv no no mas kuj muaj ntau leem khauj hais tias yog cov caj luaj hu ua ICBM no tab sis mas tiag tiag tsis yog no na. Nws yog ib co caj luaj uas Lav Xias ua tawm tshiab no, tab sis hom caj luaj nrab thiab xwb, tsis yog hom tua mus deb tsis yog hom tua ze thiab no na. Ces kuj hais raws ib yam li Putin hais thiab. Tab sis kuj tau hais ntxiv hais tias hom caj luaj no no mas tej zaum Lav Xias yuav tsis muaj ntau raws li hais hauv na. Txawm Lav Xias ho siv cov caj luaj no tua ncaj li no mus rau hauv teb chaws Ukraine los nws yeej tsis muaj peev xwm yuav ua kom kev sib cov nyom hauv Ukraine no nws tiaj tus thiab los yog tias nws muaj qhov hloov pauv tau. Raws li cov leem khauj nyob rau hauv uas Amelikas hais tuaj mas hais li no. Nqe thib ob no tham txog qhov Amelikas tuaj mus teeb cuj luaj nuclear nyob rau tom lub teb chaws Poland. Raws li Lav Xias tus kab xoom taj npaj thej hu ua Malia Zakharova no nws kuj tau tawm los hais tias tam sim no Amelikas thiab Poland no tau qhib ib qhov chaw teeb cov cuj luaj, txais cuj luaj thiab cov cuj luaj tua nuclear no nyob rau hauv lub teb chaws Poland. Poland thiab Amelikas ua zaum no no mas nws tsis yog ib qho teeb meem zoo, nws yog ib qho teeb meem phem. thiab Amelikas thiab Poland no tab tom tuaj sib thab sib zeg ua kom teeb meem tsuas muaj kub ntxhov thiab loj zuj zus xwb, thiab ua kom kev sib cov nyom ntawm Amelikas, Poland tuaj mus rau hauv Lav Xias no sib cov nyom loj zuj zus ntxiv. Tsis tas li ntawd tab tom ua rau kom uas tsov rog nuclear no nws txav los ze zuj zus thiab xwb no na. No yog cov lus tshaj tawm txav los ze zuj zus ntxiv thiab xwb no. Thiab tam sim no ces txawm hais tias ua li ntawd lawm los Poland lub koom thav thiab Poland cov tub rog nyob rau daim av Poland thiab qhov chaw lawv teeb no ces yeej yog cov tub rog Lav Xias no daim phiaj lawm ntag, thiab los yog lub paub maim uas lawv yuav tua ntag. Qhov no yog cov lus tham tawm los ntawm Lav Xias tus qhov kab xoom tau thiab. Qe thib peb no ces ho yuav tham me ntsis rau txog ntawm uas tsov rog nyob rau ntawm Hezbollah thiab Israel, los yog nyob rau hauv Lebanon thiab Israel na. Cov pab pawg Hezbollah tau los tshaj tawm hais tias Hezbollah tau tua coj luaj mus rau hauv Israel uas yog thawj zaug uas tua tau ncaj thiab tua raug zoo heev. Uas tua mus ces yeej tsis hnov muaj qhov yuav ceeb, twb cov xais ces yeej tsis hnov nrov li ntag na, tua ntsiag to ces mus ces ci raug kiag paub maim lawm xwb ntag. Raws li hais ntawd na, ces lub tham thav los yog lub koom thav no hauv qhov chaw hauv no mas nws yog ib lub tham thav los yog ib koom thav Israel nws tuaj mus nyob rau hauv mas nws muaj cov riam phom mos txwv zoo thiab, nws muaj cov nyab hoom tsis muaj neeg tsav thiab nws muaj cov cuab yeej zoo tuaj mus nyob rau hauv ces pheej yuav coj mus nyiag los yog tuaj mus soj ntsuam xyuas cov information nyob rau tom Lebanon no raws li hais ntawd na. Lub hom phiaj cov cuab yeej no mas yog li ntawd. Tiam sis Lebanon kuj tau tua tuaj mus rau ces kuj ua rau raug puas ntsoog thiab piam sij loj. Qhov chaw no mas nws nyob tsis deb ntawm uas, nyob deb ntawm ciam teb Lebanon mus rau tom Israel no mas nws deb yog 150 kilomev thiab xwb. Thiab Hezbollah tseem tau tua coj luaj mus rau hauv muaj ib lub moos hu ua Nahaliyas, kuj ua rau tuag ib tug yawg laus thiab tuag peb tug tub rog. Suav sau tag nrho cov neeg tuag nyob rau ntawm thaj chaw uas sib tua yav tas los rau tam sim no ntawd ces qhov chaw ntawd ces tuag yog 52 leeg lawm. Qe thib plaub no tham txog nyob rau hauv lub teb chaws Yemen. Raws li xov xwm hais ces nyob hauv teb chaws Yemen ces tus yawg thawj coj Yemen tus thawj coj hu ua Abdul Mudi, Al Muti no kuj tau los tshaj tawm rau hauv ntiaj teb no sawv daws paub hais tias Yemen yeej tseem tsis tau tso tseg txog ntawm txoj kev uas txhawb nqa Palestine thiab txhawb nqa Lebanon, tseem yuav pab tua cov nkoj thauj khoom uas nyob hauv thaj les dees es yuav xa khoom mus rau tim teb chaws Israel, thiab yuav tiv thaiv qhov chaw ntawm no pab rau cov niam txiv pej xeem nyob rau hauv Gaza thiab hauv Palestine thiab los yog hauv Lebanon mus ntxiv thiab. Tus thawj coj Houthi tseem tau hais tias Houthi tau tua Amelikas ib lub nkoj ua rog thauj riam phom mos txwv hu ua USS Eisenhower no, kuj ua rau raug kub hnyiab thiab piam sij loj kawg nkaus, thiab lub nkoj ntawd kuj tau khiav tawm hauv thaj les dees mus lawm. Thiab thawj coj ntawm Yemen kuj tau tawm los nqua hu rau nws cov pej xeem hais tias kom cov pej xeem tawm yeej meem tawm los mus paj thuab, tawm los mus paj thuab phuaj txhawb dag txhawb zog thiab txhawb dej siab rau cov niam txiv pej xeem nyob rau hauv Gaza, hauv Palestine thiab nyob tom Lebanon. Li Nplog hais kom lawv tawm los mus xab dees rau uas nim no teb chaws pom hais tias Yemen no tseem yuav pab thiab txhawb nqa Palestine thiab Lebanon. Ib tsoom phooj ywg na, kuv tham xov xwm los xaus li no xwb, Muaj sij hawm los peb mam sib ntsib dua, yog tias nej leej twg ho los no los nej pab nias taub teg rau kuv thiab. Kuv tso cov xwm txheej tshiab thiab los caum kuv thiab kuv tso cov xwm txheej tshiab nej sawv daws thiaj yuav tau hnov na.